mal dit. Malɛ, malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa, cɛ yɛ ner. Welcome, welcome. Welcome, nɛy ti naath thi̱n. Yuɔn Puɔc, welcome. Malɛ, malɛ, cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Man Nuɛri Diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔk Pi̱i̱ruac. Ɛn mal kɔn, diɛ liŋ yɛn. Diɛ liŋ yɛn, yɛn ɛ diaal, banɛ diaal a te yɛn thi̱n rɔ. Ɛn liŋ kɔn rɔ. Ɛn liŋ kɔn rɔ diɛ wä jɛ. Malɛ, cɛ yɛ ner yɛn diaal, yɛn ɛ diaal cɛ yɛ ner. Ni welcome. Yeah, mɛ yɛn ɛ di kɛn ben, welcome. Mal mi gɔaa, mal dit Bible. Kaŋ Bicuk, welcome. Mal mi gɔaa lɔŋ. Ni malɛ, malɛ, cɛ yɛ ner. Te kɔn ti tɔɔt banɛ liŋ. Ti tɔɔt ciarɛ jɛ, la bɛ a ciarɛ. Ti tɔɔt banɛ liŋ kɛ thok naath, kɛ thok nɛɛni ti naath. Kä Man Nuɛri Diaal TV kɛ jɛn thaak ɛmɛ, ɛ thaak diɔ̱k kä nɛy kɛ thiaŋ kä Australia. Mal mi gɔaa rot Nyaret, welcome. Thaak diɔ̱k kä nɛy kɛ thiaŋ. Min nhiam, Kiir Mayardit. Kiir Mayardit cɛ luny jɔk. Cɛ luny jɔk kä South Africa. Kä jɛn luny ni jɔk. Ɛn ni wä ni jɛn duel wal. Canɛ jɛ nɛn jɛ luny jɔk. Kin jɛn wä ni jɛn duel wal. Ni ɣän liŋ yɛn. Ɛn täämɛ cɛ luny jɔk. Mi ci wä tuɔɔk duel wal kä jɛ. Duel wal la amalia, la operation mi di̱i̱dɛ. Kä dɔ̱ŋ ni nɛɛni jɛ luny jɔk ba wä moc kɛ ciök kɛ ɣöö kä nyinkiɛn ti la moc kɛ ciök. Okay. Kä ruacɛ kɛ ŋa̱t di, ruacɛ kɛ ŋa̱t di nɛɛn yɛn ɛ. Ɛni cɛ dee lɛ la low kä ruacɛ kɛ microphone. Yeah. Ŋot a liŋ yɛn a gɔaa kiɛ kuiɛ. Larɛ jɛ. Mi ŋot a kuiɛ larɛ jɛ. Mɛrɛ jɛ gɔr. Gɔaa muc. A mi gɔaa liŋ yɛn a gɔaa kä jɛ gɔaa cɛ rɛp kɛ ti kɔ̱kiɛni. Ɛn jɛ. Okay, good, mi clear. Cɛ nyɔk rɛp kɛ ti kɔ̱kiɛni. Okay, mi ca clear yɛ gɔaa, thank you. Ɛn ɛ kuan ɛ wä thi̱n. Ɛ te kɔn kä duŋ kiɛɛr ni. Okay, thank you, Bol Jɔk, thank you, yɛn ɛ diaal Wuɔr Majiɛk, thank you, yɛn ɛ diaal. Te kɔn kä duŋ kiɛɛr, okay. Duŋ kiɛɛr, kiɛɛr jɛ luny jɔk. Luny ni jɔk, dɔ̱ŋ nɛn kɔn nɛn ni jɛ cɛ, na te nɛn ni jɛ cɛ luny jɔk, cɛ cop kä Jubɛ ca wä lor, kui̱c ni min ci wä tuɔɔk ɛ lëŋu. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ ɣöö kɔn, tɛn ɛ ka go̱o̱r mäni mi ci tuɔɔk, mäni ŋu ca wä lɛl ɔ, ɛ ŋu ci ŋu lɛ, ɛ tɔ diaal ɛ la go̱o̱r kɛ ɣöö lɛ nɛ a go̱o̱r, kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ la̱t kä nɛy, lɛ nɛ a go̱o̱r bi nɛ ɛ ŋa̱c ɛ ŋu ci tuɔɔk ɔ. Mëë cɛ wä duel walɛ, duundɛ wä duel walɛ la thuɔ̱k ɛn i̱. Ci wä ni jɛn kä duɔl. Ci wä ni jɛn duɔl. Wä ni jɛn kä duel wal. Duel wal. Ca wä la̱r ruac mi di̱i̱t. Iyɔ, ku kɛn a wä liŋ, bi kɛn ku wä liŋ jɛni. Thilɛ mi go̱o̱rä thi̱n. Kɛ ŋäc kɛn a bä wä lɛ nyin kɛn liɛŋä. Ca wä jiɔ amaliya, la operation du di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi wa ji̱ cuɔ̱ɔ̱du mi wa wä la̱t. Kɛ ba thaak mual a ba woc, tëë ti ba woc, ti ba kulɛ rɔ place. Kä tɔ̱tɔ̱ jɛn ji̱n a lam mi wä nɛy kɛ wä la̱t kɛn tɔ̱tɔ̱ ba thaak mual a woc, ba nyɔk muɔ̱ɔ̱n mi dɔ̱ŋ kɛ ŋu mi dɔ̱diɛn, ba ti ŋuan ba kɛ rɔ place, ba kɛ rɔ place. Ji̱n bi tekɛ 1 year, 1 year duel wal gua̱a̱m ci jiɛn. 1 year mi ci bi jiɛɛn, bi treatment ɛmɔ bɛ thuɔ̱k, ala gɔɔydɛ mi dit kulɛ ja̱l agɔaa, bɛ 1 year tim. Ti kɛ nɛy kɛɛl gua̱a̱mɛ, ci bi loc jɔk. Can kirɛ ji̱n, ɛn tɛmɛ, mi tëëkɛ mi di wurɛ wec. Ba yi moc kɛ wal. Ba yi moc kɛ wal. Bikɛ wä maath ɛn tɛmɛ bi nyin kɛ wä rialikä. Bi mok kɛ ji̱ bi wä rialikä. And then bi ku luny jɔk, luny jɔk gɔaa bi bä luny jɔk ni kɛ 1 year. Wal mi gɔaa lɔ, wal mi gɔaa, wal mɔ. Yeah, 1 year. Okay. Kani a muɔyɛ kɛ walä. Ɛ wecɛ mɔ wa guic mɛ te thin. Okay, ca jiɛ kä jɛn. Ku wä dee mɔ wal ku tin. Ku wec du wä rialikä. Bi ku wä thuɔk riali dee kä bi ku ben. Ba yi ku ben mɔ amaliɛ, ba mɔlu ku ben ciɛny, kä ba juɔl ciɛny, kä ciɛny kɛ gua̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ du, kä ciɛny kɛ whatever. Ani ti diaal ba kɛ ciɛny kɛ jɛ. Lakin bikɛ wä health kɛ 1 year. La gɔɔydiɛn gɔaa ni dɔ̱ŋ bikɛ wä health cuɔ̱ɔ̱ŋ ni election. Ci election thia̱k. Nɔmɔ, jɛn raan in ci Kiir wä luny jɔkɔ jɛ täämɛ. Mɛ cɛ ku luny jɔkɔ täämɛ jɛn, cɛ luny jɔkɔ kɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛc in di̱i̱t ɛ thilɛ kɛc mi te kui̱dɛ kui̱dɛ mi. Ala wä cɛ cop wi̱c, canɛ jɛ nɛn, mi luɔr kɛ jɛ wani ga. Ca wä nyɔk lɛr mi dɔ̱diɛn. Ca jiök Kiir Mayar, ji̱n wurɛ ciɛ jɛ. Wä cuɔ däk. Ni Uganda ma guic ji̱ mɛ tɛmɛ wurɛ cɛ ji̱ lɛ thuɔ̱k. Uganda ma guic ji̱ kudu gua̱a̱mɛ cɛ ji̱ lɛ thuɔ̱k. Ji̱n ɛ wer wa luɔ̱ny Riɛk Macar. Riɛk Macar mi wi̱i̱ a ba̱ny wec thim mi bɛ lɛl kɛ Riɛk Macar dan cɛ thim mi lɛl ɔ lɛl ji̱ ka̱a̱l cieŋ ti̱i̱ kɛ run rɛw jɔk. Wurɛ wa luɔ̱nyɛ biɛ wä ba̱ny wec. Den bi ben duel wal. Wecdu biɛ wä nyɔk jiäk ni thi̱n. Mi wi̱i̱ wä la̱th rat ni ɛn thi̱n ruɔ̱n ɔmɔ ci bi ma loc thi̱n. Biɛ jɛ gana. Mal ɔ gɔaa, mal ɔ gɔaa. Ji̱n wer ɛn tɛmɛ wä luɔ̱ny Riɛk Macar. Wä luɔ̱nyɛ mi ciɛ luɔ̱ny ca advice nɔ South Africa ca jiök wä luɔ̱ny Riɛk Macar. Wä luɔ̱nyɛ mi ciɛ luɔ̱ny biɛ ba̱ny wec mi ci te diaal ti thuɔ̱k bäni ni jɛ wec a jɛ ram a bi lɔ gaŋ wec. Cɛ wä thuɔ̱k ca jiök thuɔ̱k. Ca jiök kɔn te nɛy kɛ malumat ti gɔw. Cäŋɛ ni Uganda nɛ mɔ mɛ la wi̱i̱ ŋäth yɔ. Cu yɛ ŋäth. Kä nɛ ku diaal cukɛ ŋäth mi ci wä luny ni Riɛk Macar biɛ ka̱m kuäär ɛmɛ biɛ kulɛ bɛc biɛ kulɛ wä jek thi̱n. Ca jiök Riɛk Macar cäŋ ciɛ ka̱m ɛ cäŋ ti run wäl jɔɔr biɛ wä nyɔk wä jek ni tɛtɛdɛ. Ruac ɛmɔ ca lar jɛ, ca lar jɛ ni cieŋ i̱, ca lar jɛ ni cieŋ i̱, ɛ? Cɛ ku wä, okay, okay, cɛ wi̱cdɛ jɔɔny ni cɛ wä bä wä wi̱c. Okay. Ala ruac ɛmɔ jɛn ɛ no̱o̱ŋ riɛk. Mi cia Taban nɛn, mi cia Taban nɛn ɛ ɣöö Taban ni ti muc kä lɛn tɛmɛ, ɛ jɛn ku Taban ɛ no̱o̱ŋ riɛk. Mi cie yɛn ɛ diaal ruac yɛn Taban ni ti muc kɛlɛ, Taban ti muc kɛlɛ, Taban ti kɛ riɛk. Kui̱ yɛ riɛk dee ɛ leŋu. Kɛ ɣöö Taban kɛn malumat kɛn bɛckɛ. Ciɛ na dee kulɛ bɛl bä kɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal dee kɛ jek tɔ. Taban cɛ rɔ moc kɛ riɛk, riɛk cɛ lɛt kärɔɔdɛ riɛk mi di̱i̱t. Cɛ rɔ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t mi thil riɛk mi te kui̱dɛ kui̱ mi. Taban ɛmɛ ca wä kiɛɛr ji̱ni i̱ ti bi tekɛ ruɔ̱n duel walɛ. Cɛ tekɛ guruum mi ci rɔɔdɛ jek. A wa Riɛk Macar dee bän nyɔk ni yɔ bäny wec. Mi ca yiɛn ba la lony bi Kiir la bä bäny ni yɔ wec. Wa kar ciɛ thuɔk. Ciɛ thuɔk rɔ yɔ. Cɛ te gurup ci rɔɔdɛ jek a Taban kɛ. Ci kɛ rɔɔdiɛn gurup. Ci kɛn duɔl. Jɛn ram kɛɛl ɛ Taban kɛ tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ja̱a̱ŋ a tɔ̱ kɛ kul kɛ jɛn kɛ kɛn kɛ kɛn kɛ kɛn kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ca duɔl ya tok. Cɛ ri̱t ni riet ɛmɛ da̱a̱n la ri̱t ɛ Riɛk Macar ciɛ Kuoth. Ɛn riet ɛmɛ la yɛn a liŋ. Cɛ wä Riɛk Macar ciɛ Kuoth. Ca yɛ da̱a̱ juɔc kɛ dɔɔr. Ba liep kɛ gua̱a̱th ba bɛ luɔc thi̱n. Ba wä nyɔk juuc lɛli ba wä nyɔk luɔc thi̱n. La wä te ca yiɛn lɛ la wä nyɔk luɔc bɔ. Ba la nyɔk lɛ thi̱n wa kar ciɛ thuɔk kar. Ca jiök kä kuäär kulɛ wee di. Cɛ wee ɛnɛ, ala Kiir cäŋ ɣän i̱ cä nhɔk. Cä nhɔk. Yɛ te nɛ kɛ 1 year ci nɛ jek. Te nɛ kɛ 1 year te kenɛ ruac gua̱a̱k kɛɛl nɛ la bɛ nɛ duɔɔr. A cäŋɛ ni ɛn kuäär bä cɛ dɛmɛr banyä jɛ la yɛn a guicɛ. Cɛ bäny wec. Cɛ bäny wec jɛ la yɛn a guic cɛ bäny wec. Ɛn cɛ ben cɛ nɛr bä mɛ liŋ thi̱n la wee yɛn manɛ woc ni jɛn Kiir. Manɛ yɛ woc. Yɛn Ɣän raan SPLA mi senior ta̱a̱ lua̱ŋ di cä ja dee wä Riɛk Macar ɣän biɛ da̱ŋ a kuäär. Kuäär bä naŋ ɣän. Kuäär ɣän senior kä SPLA. Kɛ ɣöö Kiir mi bɛ wä te duel wal kɛ ruɔ̱n kä bi Riɛk Macar ba kul no ma pi banɛ woc ni jɛ. Banɛ kuäär naŋ ɣän Taban bä naŋ. Ɛlaŋ wani wa mi jakä nikɛ kä Kiir kä South Africa, wa mi jakä nikɛ, wa kɛ mi jakä nikɛ. Wa mi jakä nikɛ ni ɛ ram ku duɔl ɛ ciɛr. Ɛ jɛn ram ku la insecurity in di̱i̱t ku na ku ŋɔaani lɛ. Kan mi jiɛk rɛ mɛ nɛ. Ɣän bä kuäär naŋ kuɛ Kiir banɛ jɛ woc ɣän bä ɣän ɛ kuäär. Ca jɔɔk kɛ kä kuanɛ jɛ päl inɔ banɛ jɛ kɔ woc bi kua kuäär jɛ thuɔɔk ɛnɔ mɔ kä duɔl ji̱n. Tëë mi lat kɛ mia̱a̱ wanɛ mɛ buɔy rɔl nyaŋ. Ɛŋu te yɛn kɛ leŋu yɛn ɛ jɛ kɛ wut ɛ cualɛ i̱ mɛti. Ca nyɔk thiee gua̱a̱r dol ɛn. Ma wa ti mec ti liɛŋ kɛ dɔŋ tekɛ ti ci kam jɔ. Ɛ mec ɛ tɔ bä kɛ ji̱. A cɛ wä nɛnɛ. Imɛ ti mɛ da̱ŋ nɛ mäth. Lakin ci nɛ ŋot kɛ mäth ɛn tɛ. Ci nɛ ŋot kɛ mäth mɛ da̱ŋ kɛ nɛ mäth, yes, lakin tɛ ci nɛ ŋot kɛ mäth. Ca päl kä buay ey kuecä min lätdɛ. Okay. Wa mɔ ca jiök ɛn ni banɛ jɛ ku woc ɛ Kiir. Ba ku woc. Bɛn a kuäär bi la kuäär, okay. Ŋa diaal Kiir ɛ ja̱ yɛn bia liɛŋ ɛn ɛmɛ. Bia bul puɔl bul ɛ ja̱ yɛn bia liɛŋ ɛn ɛmɛ. Ai ai. Kiir ɛ wä liɛŋ ɛn ɛnɛ. Kiir la yor rɔɔdɛ lakin bɛ tɛɛth kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nuäŋ la wee dee rɔ jiɛc bɛ tɛɛth kɛ ɣöö bɛ rɔ jiɛc bɛ tɛɛth. A tɛmɛ cɛ ku ben cɛ ca ku jiök ku wä wal thi̱n. Kuɔmɛr wä däk ɛ wec kä bi rial ɛ kä bi kulɛ wä luny jɔk. Tɛmɛ cɛ cop jälɛ kɛ li̱th in di̱i̱t li̱th ala li̱th ɛ wa nuɔɔr warɛgak ni thil i̱ gua̱a̱r rɔm kɛ. Bä ma woc wec kɛɛliw. La wec la ɣöö ji̱ nɛy mi kään tin bikɛ dak. Ɛn Taban cɛ ku tekɛ ŋa̱t ɛ already cɛ thuɔ̱k cɛ guut. Gat nya gat rɛɛ nya lam cɛ rɛɛ nya lam cɛ rɔ cɛ gɔna ca jiɛn ɛ nɛɛrɛ ni Riɛk Macar kɛ ɣöö gat nya lam ila jiɛn kɛ. Kɛ nyal mi la ciɛn kɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal ca ciɛn ɛ nɛɛrɛ ni Riɛk Macar. A wanɛ mɔ dɛmɛ Kiir cɛ luny jɔk kɛ wal kɛ kɛɛl kɛ thiepdɛ kɛɛl kɛ ŋuni kɛ diaal ŋot kɛ ni thi̱n thilɛ mi ci rɔ gɛr kɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛɛl thilɛ mi ca la̱t thi̱n. And then bɛ kɛ kɔn ben yan kä lɛɛlɛ kɛ di kä lɛɛlɛ kɛ di bɛ kulɛ loc jɔk. Bɛ kɛ woc kɛn diaal. Thil ram kän ɛ diɛn ram mi kän ma woc kɛ bɛ woc ɛn walɛ wä ni kä run wä ni juɔk wä nɛmɛ wä kä yɛn ɛ tha̱a̱ŋkiɛn kä lɛɛlɛ kɛ di. Ɛ nɔmɔ ɛ mi ɛ jɛn naan ci Kiir luɔc jɔk. Ɛ cäŋ naan cɛ rɔ ku rialikä. Ɛ mi bɛ riɛk ku bä lony. Ala duŋri kä, okay, a kua wä duŋri kä ca jiök wä lony riɛk. Mi bɛ riɛk ku lony ala thuɔ̱k kiɛ ba riɛk bä pen ɛ nɛy rɛ naath ɛ pen. Ku ɣän Kiir bä tëëkɛ riɛk bä wi̱c ɛn gua̱a̱ tëë nɛy la jiök yɛ no. Ɔ ci kɛn a yiɛn pan ɛ cɛ gɔaa lɔ̱ŋ Bol Nyabiey wä rɛ gɔaa ni wä ci ŋa̱c ɛn ruac. Cɛ dee mɛ kä cɛ dee pak ŋa̱c jɛ ba ciɛ pan kä ruac män walɛ wä kɛn kɛ liw ɛ ni̱n ti̱ti̱ biɛ nɛn ca cɔɔr ɛ bä moc kɛ taŋ. Ala jɛn mi bɛ riɛk ku bä lony kiɛ cɛ riɛk ku bä lony ɛ jɛn ɛ naan ɛn. Thil mi dee la ŋa̱c thi̱n ɔ. A ruac ca la̱t ɛmɔ mi thuɔ̱k ɛ bɛ bä lony. Bɛ baŋ ba̱ny wec kiɛ cɛ bä lony nɔmɔ thilɛ kɔn mi banɛ ŋa̱c thi̱n ɛ gɔaa. Bɛ ku ben depend kä mɛn bɛ bɛ lat. Kɛ ɣöö ya jiök wä luɔ̱ny riɛk. Wä luɔ̱ny riɛk. Mi go̱o̱rɛ wä wee duut bɛ gɔaa kiɛ bɛ rɔ pal piny, wä luɔ̱ny ni Riɛk Macar ɛmɛ. Kɛ ɣöö wut ɛmɛ ɛ wut mi thil mi go̱o̱rɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rɛ ni kuäär kɛ rɔaadɛ mi ciɛ moc kɛ kuäär la bitdɛ. Ca jiök mi Kiir ji̱n dɔ̱ɔ̱r wut ɛmɛ go̱o̱rɛ ni kuäär kɛ rɔa. Ŋuɔ̱c kä ŋi̱i̱c raan ni ŋi̱i̱c gua̱a̱thdɛ bi jiɛɛn bi ben ila jɛ pɛlɔ te thi̱n. Bi ni jɛn kä wä päth ɛ lɛ ni jɛn thil mi latdɛ. Ni mëë da̱a̱n yɛ tëë kuäär ciɛ wëë rɛ yɛn dee nyɛ ka näk kä thil mi ri̱i̱dɛ. Ca wä ca yiëë kä kulɛ lat wëë wurɛ mɔ ni dee nyɛ kɛ cäŋ ya näk ni kiɛ cia ŋu lɛl thil mi la latdɛ. La latdɛ ni ɣöö ɛ ɣɔw tekɛ mal. Kɛ Gat Macar kɛnɛ wut ɣal kuëth ma kuac kɛ kɛɛl. A wec kɔc, a wec tekɛ mal. A wec kɔc, a wec tekɛ mal. Ɛn jɛ. A kui̱c ɛmɔ bɛ ku ben defend mi bɛ riɛk ku bɛ lony. Kiɛ cɛ bä bɛ lony ɛ. Nɔmɔ banɛ jɛ ku bɛ nɛn. Ca jiök wä lony ɛ. Wurɛ wä lony ɛ. Mi go̱o̱r thuɔ̱k wä lony ɛ. Dämɛ la jɛn. Jɛ ben kɛ li̱th in di̱i̱t in woc ɛn a. Cä lɛ tim ni gat gua̱a̱r mɔ puɔc piny pan gua̱a̱r mɔ mi cɔal i̱ Dɔlɔr pucɛ pan kä Nathɛr kä tɛmɛ wa tëëk kɛ li̱th jɛn i̱ ci wi̱cdɛ lɛ gäi. Kä pan tëë pucä mi di̱i̱t kuɔ wec kɛ li̱i̱n kɛnɛ nɛɛkɛ wa jatdɛ ku lo̱k ki̱dɔ. Ca liŋ i̱ tëëk kɛ li̱th wurɛ Dɔlɔr mal i̱ riŋ mal i̱ guul ɛn i̱ kun puɔc yɔɔdɛ kä. Dɔlɔr. Wee di yuat lar ɛ Dɔlɔr ɛ ciɛ kac ɛmɛ lar ɛ. Jiök ji̱ ti cuedu kä li̱th. Li̱th ɛmɔ ŋa̱c ɛ luɔtdɛ. Cuedɛ tëë kä li̱th. Kuäär wi̱c a naŋ ɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱ŋni. Ram kɛl ɛ wut jäŋ ram kɛl nɛɛrɛ kɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri ti ji̱ dhɔaarun da̱a̱ti. Nɛɛrɛ kɛ nuääri. Ram kɛl ɛ wut jäŋ kɛ da̱a̱n diɔ̱k ka kä li̱th. Ba ram kɛl ba ji̱ wä woc kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ ji̱n Dɔlɔr ɛ ma nɛɛnɛ tëë mi gɔaa ɛ nhɔk ɛ ji̱ pan ci wec puɔc kɛ puɔ̱ny mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, lakin ɛ wec cä liŋ ba yɛ woc ɛ walɛ cä lo̱c lo̱c cä wä gar yɛ kɛ ŋu mi tuɔɔk ɛ gar gar ɛmɔ kä mi puɔc ɛ wec kɛ puɔ̱ny ɛ gɔaa na tëë rɔ ya̱di̱t. Nɔmdu ci ria̱a̱k kɛ dee kɛ mɔw. Wi̱i̱ ram ɛmɛ puɔc wec ɛ gɔaa kä wi̱i̱ mi woc yɛ ɛn ɛ kɔn ɛ puɔc wec ɛ bi kulɛ woc ya ret. Ɛ jiɛ wä rɛ ciɛ jɛn nɔmdu a ci ria̱a̱k kɛ dee kɛ mɔw. Gat ɛmɛ tëë wec mi puc ɛnɛ a li̱p kɛ ni̱n tɔt a wec puɔc ɛ mi wee thuɔ̱k puɔ̱cdɛ bi kulɛ woc. Ɛn jɛ a rɛc raan wec kuanyɛ kɛ mäni ŋɔaani piny kɛ nhök kuäär kuanyɛ kɛ mäni a di̱i̱ni te ni jɛn nhiam naath kɛ a wec kɛ ŋa̱ di̱i̱dɛ. Hey, hey, kuanyɛ nɛmɛ, kuanyɛ nɛmɛ, kuanyɛ nɛmɛ, kuanyɛ nɛmɛ, kuanyɛ nɛmɛ. Yɛ, yɛ. Tuth wal mi ŋuɛn ɛ kɛ. Ɛn jɛ ɛn jakä li̱th, ji̱n ɛ kä li̱th Dɔlɔr liŋ a gɔaa. Mi ci bidio ni kä liŋ wurɛ kä wɛ liŋ kɛ walɛ, ji̱n ɛ kä li̱th. Ji̱n ɛ wuɔc kɛ ni gat gua̱a̱r. Tëë gat dee muk da̱a̱r ɛ ria̱ ya lath kä li̱th yɛn ciöt kɛn mi kulɛ lat. Gat da̱a̱r ɛ dee buɔ̱m buɔ̱m ti kɛ wut jäŋ kɛɛl mi bum bum kɛ naan diɔ̱k ka thi̱n. Ka kä li̱th. Ti ɛ tɛmɛ ti kä wucä kɛ na kɛɛl ɛ mi tëë mi wi̱i̱ kän yɔ̱ɔ̱n kuni kä a känɛ ni rɔ cuɔt rɛy ɣöt kun li̱th. Yɔ̱ɔ̱n kun li̱th kä a känɛ rɔ ni cuɔt rɛy ɣöt bɛ ji̱ wä luäk kun li̱th la kun puɔc. Ɛn jɛ a nɔmɔ ɛn jɛ naan ɛn tuɔɔk wanɛ mɔ kä Jubɛ yɛn ɛ diaal ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ. Ka kɛn ɛ tuɔɔk la South Sudan. Ɛn tɛmɛ bɛ wä luk tɛmɛ ni thiaŋ ma walɛ wä kɛn ni da̱rɛ wä ti a. Ca cɔɔr mɔ kɛ taŋ. Ji̱n Dɔlɔr ti kɛ li̱th. Yes, ca la ji̱ ti kɛ li̱th. Mi wi̱i̱ kä kään, ma bi wä kään, a ba ji̱ kään. Ɛ jɛ ɛn. Nɔmɔ kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn in kɔn in ci ben kɛ Kiir. Kɛn in ci ben kɛ Kiir. Kä jɛn a lät kä Jubɛ. Kä Kiir cɛ wä luny jɔk kɛ ɣöö amɛliya bɛ jɛ ciɛ mi dee ma luny jɔk thi̱n. Mi ca wä kuacä la̱t bɛ yiër tim thil mi lät ɛ te ni jɛn tɔɔcä kiɛ te ni jɛn nyuur ɛ gua̱a̱k kɛl. Can Kiir cɛ wä i̱ kä nɛmɔ din gaari. Wänɛ wä yɛn ɛ kuäärä ca jiö i̱ ca wä ni ji̱ kuäärä. Go̱o̱r kɛ ni wä bi puɔ̱nydu pual. Can Kiir ɛ ci Kiir wa kä kɛn a kɔ wä a kɔ tiak wa ma wa wec wa clean. Bä tha̱a̱ŋkiɛn wä wuɔc bä tin la̱th tin gɔw wä la̱th bä tin jiäkiɛn wä yan kɛ tha̱a̱ŋkiɛn wä la̱th thi̱n kɛ ti bä lɛl i̱di den. Bä kulɛ bɛ ɛ jɛn ɛmɔ. Jɛn duŋ Kiir, jɛn duŋ Kiir jɔk ɛnɔ bä lo̱c jɔk. Ɛn kä mi wee cu lo̱k bä ni wec ɛmɛ ciɛn ɛ bä raan a ku li̱w ni ɣän. Ɛn ni bi ku li̱w ni jɛn. Kɛ ɣöö jɛn bi guic ɛ jɛ 1 year jɔ̱ɔ̱r. A yiec 1 year jɔ̱ɔ̱r i̱ tëë jɔ̱ɔ̱r ɛ 1 year duel wan. Jɛn jiäkɛ jɛ ɣöö a riɛm mi di̱i̱t. Mi jɛn cɛ bi lɛ loc jɔk bi ku li̱w ni jɛn a jiäk ɛnɔ. Kä dɔ̱ŋ cɛ bi loc jɔk. Kä Makuei mi wëë ala Makuei mi wëë riɛk bä pen luɔ̱ny kɛ ɣöö Makuei jak gua̱a̱mɔ cɛ nyuur thaar lɔw kɛ ɣöö jɛn Minister of Justice. Mɔ Makuei luɔ̱ny riɛk bä pen luɔ̱ny. Kalas. Thilɛ mi wëë. A tɔ̱tɔ̱ kuanɛ kɛ diɛl guec. Ca wä jiök ca la̱r ɛmɛn America mɛn nɛy diaal ciɛ ruac South Africa kärɔa ca advice ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ca jiök wä luny riɛk. Cɛ nhɔk kä South Africa lakin mi wee cop wä Juba bɛ lo̱k kɛ mi cɛ cop wä Juba lɛ ŋɔaani a lo̱k. Cɛ ruac nath a liŋ mi cɛ cop wä Juba. Ya. Mi ca la duɔ̱ɔ̱r kuänh ni kɔn la nhɔk jɛ lakin mi cɛ wä Juba bɛ wä lo̱k bɛ wä change. Kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛn ti ci tuɔɔk ɛnɔ mɔ kä nɛy rɛ cɔal i̱ South Sudan ni. Min dɔ̱diɛn. Min dɔ̱diɛn. Wëë kä yɛn Nuääri. Ɛ malum mi go̱o̱ri yɛn Nuääri. Liɛŋɛ yɛ gɔaa kä ciaarɛ jɛ. Ciaarɛ jɛ yɛn nɛy ti jɛn bä däk ɛ ti ŋa̱cɛ jɛ cikɛ yɛn Nuääri kärɔɔdun te nɛy ti kɔŋ thi̱n duundɛ ɣöö yɛn ŋuan yɛn thi̱n ciaarɛ jɛ. Malum mi dɔ̱diɛn ɛ very important. Malum kä wëë kä yɛn Nuääri kärɔ̱. Ɛ dee mɛ nɛy ka latdɛ. Latdɛ diɛn la guic ni ɣöö dɔ̱ŋ nhɔk nɛn ruac. Ci nɛn nhɔk ni ruac. Ɛ ɣöö kɛ ti ban rɔ kulɛ luäk kɛ. Ɛn tɛmɛ mɛ guic yɛn ɛmɛ ka̱p kɛ naath. Tëë nɛy ti ca kɔk kɛ yio̱w. Tëë nɛy ti ca kɔk kɛ yio̱w. Ti nɛy tɔ̱. Ɛn kok bä dha̱a̱r mi rɔk rɔk. Kok rɔk a kok mi rɔk rɔk a lat yɛ gɔaa ko cɛ te ti ŋuan cɛ thiec thi̱n ko ɛn cien la pek kɛ tin ca gɔr kɛ Facebook kɛnɛ ŋuni. La go̱o̱r kɔɔr duɔ̱ɔ̱rä. Bä luɔt jek. Ala kok beni kä Kiir. Ɛn wä ba ta ba nɔmɔ la̱t ba Nuɔ̱ɔ̱ri kap kä kɛmni bee kä Kiir. Jaŋ ɛn i̱ gɔaa palɛ ji̱ dhun piny. Kiir cɛ itifakiya la̱t kɛ jalap kɛnɛ Janjaweed kɛn da̱ŋ rɛw ni kɛɛl, ni kɛn da̱ŋ rɛw ni kɛɛl. Ku ɛ dhɔr pɔ siasi ku raan mi go̱r wä ba ji̱ riaw, ba ji̱ riaw kɛ dup diaal. Kiir jɛ nɛy di jiök nɛnɛ yɛn a yɛ la̱r mi a guam ni yɛn a rɛw kɛɛl ŋa̱c jɛ ciar ci ŋa̱c jɛ kɛ nyieny ni yɛn, ŋa̱c jɛ nyieny yɛn kam ni kun. Nyieny jalap yɛn a Janjaweed nyieny yɛn ciɛ jɛn ɛ mäni ɣän bä. Ta̱a̱ ko̱o̱r bä tëëkɛ malum tëë mi gɔaa mi la̱rä yɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ ta̱a̱ ci nɛkɛ displace. Ci nɛkɛ displace cikɛ wä cikɛ rɔ bar. Cikɛ rɔ bar kä Ethiopia. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ci duɔth cikɛ wä rɛy ruɔmni. Yɛn ɛ. Ji̱n ci Ga̱a̱c Gatluak ɛmɛ. Ŋäc yɛn ci Ga̱a̱c Gatluak. Ci Ga̱a̱c Gatluak. Kɛnɛ wut dee cɔal i̱ ŋu mëë kac raar kä rɛŋ cäŋ i̱ cɔal i̱ ŋu gari. Cɔal i̱ diɛn mi wee dee ram mi wee ciötdɛ tim i̱ yɔc ciötdɛ ka̱n ɛ gɔ̱a̱r piny. Cɛ bä jiök bä yɛ moc kɛ cak. Yɛn jalap, yɛn Janjaweed. Yɛn diaal go̱r naŋ, go̱r muɔcɛ rɔ̱dun kɛ naath kä kɛn diaal. Muɔcɛ rɔ kɛ naath kä kɛn diaal kamnikun kä nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Kɛn cikɛ rɔ wä diɛɛr kä kɛɛmni tɛ, cikɛ rɔ wä diɛɛr kä kɛɛmni, cikɛ rɔ wä diɛɛr kä kɛɛmni tɛ mɛ, cikɛ rɔ bar kä nɛy kɛ ɣöö ci nɛy kɛ joc. La yɛn ɛ capɛ bia cäp jɛn ɛ. Kamnikun diaal ɛn ram mi go̱o̱r na. Kɛ ɣöö bia ɣä yiëëth la kɛn, bia kɛ naŋ, bia ɣä yiëëth kärɔɔdun kɛ kɛ. La kɛn pɛl bia pɛl kɛ. Pɛl kɛ nɛnɛ. Kɔn bi nɛy bä moc mec bia ɣä nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Ci kɛn wä mi kɛn wä ni mi wä kɛn wä liŋ a wä i̱ buɔ̱ny kɛ mi wä yiëë kɛ ja̱a̱ŋ a ci cɛ wä ci Kiir kɛ jiök bikɛ ben ni kɛn diaal cäŋ ram kɛl cɛ bi duɔ̱k. Gat Jiath, yeah. Gat Jiath, yes, Gat Jiath, yes. Ci Ga̱a̱c Gatluak kɛnɛ Gat Jiath, yes. Gat Jiath, Gat Jiath kɛnɛ Gat Jiath. Ala yop talek. Yɛn ɛ pɛlɛ kɛ inɛnɛ. Yɛn mi nɛ yɛ mɔ moc kɛ mec bia wä yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Ci Kiir kɛ jiök mi wä kɛnɛ wä liŋ ɛnɔnɔ. I̱ wä kɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn mä jek kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn mä jek i̱ bikɛ wä yiëë kɛ ja̱a̱ŋ cɛ wä bikɛ ben kɛ diaal. Ram a rɔɔd yɔ cia ku moc mec bia yu cuak kɛ ja̱ te gua̱a̱k kɛl bia yu kɛl kä piny, bia yu kɛl kä piny bi ram in kɛ ji̱n jɛ la bi rɔ jiäk naak kɛ tuundu. Juŋ rɛ bä yɛ bä moc kɛ mec bia yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Ji̱n yɛn ji̱ Janjaweed bä jiök kɛ bi nɛy yɛ moc kɛ mec bia yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Yɔ cia ku ŋi̱i̱c gua̱a̱k moc yɛn kɛ mec bia yɔ a naŋ ni kɛ yɔ a dɛk kä piny, bia dɛk kä piny, bia ti ni naŋ ni nɛ ti nɛ inɛ bia cu naŋ. Ala wä kɔn tin tɔɔdɛ bi duɔth bi nɛɛk kɛ lɔ andɛ. Thilɛ mi bi kɛn lot ŋuan yɛn bia kɛ naŋ kɛ wä bi kɛn wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ wä bikɛ wä nyiŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ rat diɛn ci kui̱ li̱eŋ ɛnɛ bɛ ɛ wä yɛn ɛ mi kui̱ ɛ rɔɔdun rɔ diööth mi wi̱i̱ wä te ciɛ liŋ ɛ gɔaa, ciɛ liŋ ɛ gɔaa ruac ɛ la̱t ɛ jiɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣän kɛ ti jiɛ tɔ̱ la buŋ wä bäkɛ la̱t. Kɔn go̱o̱r nɛn i̱ ɣöö bia wä bia kɛ naŋ bia kɛ bi kɛn ti li̱w thilɛ wä li̱w wi̱ni. Kɔn wä ni ya na ŋɔ̱ŋ kɛ a naŋ a tha muɔc rɔɔdun thi̱n ram a rɔɔd a moc ram a rɔ moc kɛ yɛn diaal yɛn kɛ wä ŋa̱c yɛn ji̱ tɛɛr bia wä yiëë kɛ kɛ bia naŋ ni kɛ nhiam. Kɛn yɛn a liŋ. At the moment mi ji̱ nuäär mi wa ji̱ jiök mäc ɛ ti ber rɛɛ ba ji̱ bä moc ɛ ma ji̱ bi wä nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ŋäcni ɛ thil ja̱ŋ wä yɛn nyieny. Gua̱a̱ ca ji̱ ku moc kɛ ka̱a̱kɛ kä ca ji̱ moc kɛ mac. Mi ti kui̱c a laap bɛ la̱th ji̱ rɛy thɔr biɛl ɛ liŋ yɛn ɛ tɔ̱ bɛ yɛn naŋ ko̱r. Mɛ te yɛn kui̱c jɛ jɛ wi̱i̱ ni nɔnɔ bäth bɛ la̱th ni yɛ ŋa̱t ikä. La yio̱w ca ɣä yuɔr piny, yio̱w ca ɣä yuɔr piny kɛ kui̱dun yɛn nuääri. Yio̱w ti ba yɛ riaw kɛ kɛ, yio̱w ti ba gaat kur riaw kɛ kɛ ca ɣä yuɔr piny. Ala ɣöö mi. Ala ɣöö ram mi ci rɔ bi ti̱i̱t ɛn täämɛ. Mi wi̱i̱ dieel i̱ tɔ̱tɔ̱ wi̱i̱ kɛ wä jek. Kä wi̱i̱ wä thi̱n. Ŋäcni ɛn bi wä riaw ni gua̱a̱m mi kui̱ci. Ruac ɛmɔ jɛn dee nyɔk ɛ mat thi̱n kɛ duŋ Jalap kɛnɛ Janjaweed. Mi wä Nuääri wä ben. Mi wä Nuääri kɔn wä kɛ wä ben. Ɣän go̱o̱r ɣöö tëë mec ti ci ben ɛ tɛmɛ. Tëë mec ti ci ben ɛ tɛmɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ. Ba kä wä käp ba nɛ wä nyiŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Please guic ɛ gɔaa kɔn yɛ diɛl guic ɛ gɔaa cu rɔɔdu yor thi̱n. Cu rɔɔdu yor thi̱n. Kɔn yɛ diɛl guic ɛ gɔaa. Kä yɛn nɛy diaal ala maluma nɛmɛ go̱o̱r ɣöö bia carrying out kɛ ɣöö kɔn diaal te ram kɛ nɛɛkiɛn, te ram kɛ dhɔriɛn, te ram kɛ nɛɛkiɛn, kɔn diaal te ram mi thil raan mi dee yɔ̱ɔ̱t kä. Mi wi̱i̱ mi ciɛ nɔmɔ wä liŋ. Please stay away. Stay away from mɔmɔ. Ala ɣöö mec mi waŋ wä ni ɣöö dhɔran näk ci kɔn mi go̱o̱r kɛ ɣöö yɛn i̱ ba yɛ jak ɣöö bia ɣä nyieny kɛ ja̱ŋ. Mec ɛ kä nööŋ bia la̱t ɛ condition piny ɛ ɣöö mec nööŋ kɛ rɛyda kɔn Nuääri gua̱a̱mɛ. Mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k yɛn ɛ kɔn ti la wa mɛtkɛ. Jiökɛ kɛ kɔn, mi go̱o̱r yɛn ɛ la thuɔ̱k kɔn te nɛ gua̱a̱mɛ dhɔk dhɔra nööŋ mec gua̱a̱mɛ. Mɔ thuɔ̱kɔ mec nööŋ yɛ. Ɛ jɛ ruac ɛ bä la̱r yɛ mi yɛn ka jɛ ruac ɛmɛ. Mɔ thuɔ̱k ɛ ɣän ɛ kɛ mäc nöŋ ɛ kɛn ɛ gua̱a̱mɛ mi ba ɣä nöŋ yɛ. Ko̱mi go̱o̱r ɛn ɣöö puc muɔc kɛn i̱ yɛ ɛn dee ɣä yɛ nöŋ yɛ ɛn gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɛn gua̱a̱th cia nyuur rɔ dɔl thi̱n ɔ dee ɣä nöŋ yɛ dee yɛ moc ɛ mäc thi̱n. Ko a cam ni jɛn ba yi kulɛ tiec thiäk kɛ jɛ ba yi kulɛ ben naŋ gua̱a̱th go̱o̱r kɛ mɔ a jɛ ruac ɛmɔ. Ci Ga̱a̱c Gatluak kɛnɛ Ga̱a̱c Thar Jiath kɛ Buay Rɔl Nyaŋ tiɛɛdɛ kɛ. Nɛ ti tiɛɛdɛ kɛ nɛ da̱a̱n diɔ̱k ɛ ti tiɛɛdɛ kɛ. Ala ɣöö ji̱n mi ji̱ Nuäär mi com ɛ ji̱ Nuäär mi com. Nɛ da̱a̱n diɔ̱k ɛ ti ti̱i̱t kɛ. Ci Ga̱a̱c Gatluak, Gat Jiath, Gat Jiath ŋa̱t i̱ cɔal i̱ Gat Jiath ŋa̱. Kɛ Buay Rɔl Nyaŋ kɛ nɛ diɔ̱k ɛ ti curɛ mi wi̱i̱ rɔ thiëëk gëëdiɛn mi wä li̱w ni gua̱a̱k kui̱. Mɛ la̱r yɛ malum nɛmɛ a ɣöö lo̱ ɣöö bi raan wä riaw waŋ kui̱cɛ. Mi ɛ thuɔ̱k, mi yɛ kä nööŋ ɛ dhɔran. Bi ram mɔ ka̱p kɛ mac mi cia ka̱p. Kɔnɔ. Ɛn bä pɛk ɛ guamɔ. Bä pek ɛn guamɔ. Cien bi lɔ walɔ. Ɛ kɛn malumat ti kɔn ɛ go̱o̱r ɔ banɛ liŋ mɛn dɔ̱diɛn. La wi̱ni ni kä Köpɛ. Dɔ̱ŋ cia dee ni ciakɛ nɛn waŋ kɛn debab. Te debab i̱ kɛn wä jiäk ji̱ jiäk i̱ kɛn i̱ bo̱o̱r cäär ɛn dɔ̱diɛn. Waŋ kɛn ji̱ kɛn ji̱ juaay ni yac ɛnɛ yioc kɛn juaay inɛ bo̱o̱r cäär kɛn naŋ waŋ nɛ bo̱o̱r cäär kɛɛl dɔ̱diɛn. Ɛn cia nɛn yioc kɛn juac. Debab dan mi ci jiäk already. Waŋ kɛn mi ci jiäk. Ɛ jɛ kui̱c ɛmɔ debab dan mi ci jiäk already ciɛ mi kɛn ɛ käp ɛ mi ci jiäk. Jɛ kɛn mi ci jiäk cuŋ ci kɛn ɛ yoc cuath. Kɔnɔ jɛn dan bä lar yɛ ɣöö cuarɛ diɛ thin ɛ debab dan ɛ mi jiäk ɛ cuŋ jiäk ɛ jɛ cuŋ jɛ jiäk. Ani thilɛ luɔt. Nɔmɔ jɛn bä lar. Lakin duŋ gaat na diɔk a ti tiɛ rɔɔdun jɔk thin. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wuni ciɛ jɛn cäŋ wi̱i̱ pur bɛɛl ŋuäni jɛn. Ko bi wä li̱w gua̱a̱m bi cia jɛn. Ŋuan wä wër. Ɛn tɛmɛ mi wa wä ka̱w yɛ kɛm ni jiɛn ɛ dhɔr an ɛnan gɔaa di wä te rɛy ruɔm ni kɔn kɔn di wä te thin. Di rɔ wä gua̱th ɛ kap kɛ na thin. Ɛn tɛmɛ kɛ kua̱r diaal ɛn te wi̱ni mi kä kui̱ kɛn kɛm mi kɛm Sudan mi ca kɛ yiɛn kɛ diaal. Cɛŋɛ ni gɔaa ya kɛ yiɛn. Kä mi yiɛn kɛ ɛ ɣöö thiec kɛ naath ɛŋu ka̱p kɛ naath ɔ ca kɛ yiɛn kɛ kua̱r ti. Kua̱r kiɛn la ni la kua̱r kɛm ni la na guic na ca kɛ yiɛn. Ala kɔn wä kɔn nɛ ti ba kɔaŋ ni kɛ bi ram rɔ wa kok moc kɛ dieel bɛ kɔn bɛ rɔɔd moc kɛ na. Bi ram rɔ moc kɛ dieel bi rɔ moc kɛ na bɛ nyin kɛ naŋ bikɛ wä riaw ɣɔn thɔŋ ɣɔn. Bi ram rɔ moc kɛ dieel bi rɔ moc kɛ na bɛ nyin kɛ wä riaw. Kɔnɔ banɛ cuɔ̱ŋ guamɔ. Jɛ ruac nan go̱o̱rä ɣöö jɛ ruac go̱o̱rä ɣöö banɛ liŋ. Kua̱r bä tin te kä kɛ̈m mi ca kɛ yiɛn. Ca kɛ yiɛn kɛ sabab ɛmɛ ɣöö lar kɛn ɛ ŋu ka̱p kɛ naath ɔ ca kɛ yiɛn kɛn ɛ tɔ̱. Ca ram kɛl yiɛn bä kä kɛ̈m kulɛ three. Kulɛ three a ran yiɛn thi̱n bä kɛ ɣöö latdɛ jɛ wa̱a̱ ɛ ŋu ka̱p kɛ naath ɔ ca wä yiɛn bä. Kɛ ɣöö kɔn ya kɔn kɔak. Kɔn ŋuɔ̱ri ya kɔn kɔak. Bi ram a ben bɛ rɔ bɛ moc. Wä ji̱ cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk kä kɔn in jɔal nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ jek kɛ ram mi ci rɔɔdɛ bɛ moc kä kɔn i̱ kɔk kä kɔn. Banɛ lä thi̱n ɛ bum kɔn diaal. Banɛ lä thi̱n ɛ bum kɔn diaal kɛɛl. Kɔnɔ jɛn gua̱a̱ bä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛnɔmɔ. Ɛn ni banɛ dee kɛ mal. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ, thank you yɛn ɛ diaal kɛ ta̱a̱ mɛ yan ɛ thuk kɛɛl. Ɛn ni ci lɔcdan tɛɛth. Maybe yɔk a thiaŋ mi tëë mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ruac. Bye bye. Thank you.